Pada produksi yang kesekian kalinya, insya Allah dengan bangga akan mempersembahkan Lebaran atau Si Unah dan Perawarisan karya saya sendiri, Desbadar Haji Sumantri, yang mana masalah perawarisan adalah warisan yang sangat panas kalau bicara warisan. Maka kita tampilkan sebuah keluarga yang ditinggal mati oleh babenya. Dia ninggalin dua orang anak laki-laki, yang satu sukanya ngabisin hartanya babenya, yang satu belum pernah mendapatkan warisan babenya. Yuk, sekarang kita saksikan saja Sanggar Sajadah Indonesia dengan bangga mempersembahkan Lebaran atau Si Una dan Prahara Warisan karya sutradara Desbadal Haji Sumantri. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Lah, di rumah kok udah tiga kali gua panggil kagak ada yang nyaut. Kagak ada orang kali ya? Masya Allah. Gua pulang aja dah daripada di mari ada kuburan lagi. Woi, mantap. Buset, dah pada lemes banget, pada makan belum sih? Gua suapin lu. Dulu nih, ya, pas Babe masih hidup, lebaran wayang ini rasanya rame, bener. Ada Bang Samsuri, ada Poyo, ada Bang Yuno, Ewanti, ini ada Pak RT, Pak RW, tim jagoan sama geng motor pada datang. Kalau lebaran ini pada banyak makanan, ada opor ayam, ada kupat sayur, ada lontong sayur, tape uli, kolang kaling, semur, sirup. Ini kadang-kadang ada yang beli telur 5 peti, karung 5 beras. Rumah kita berasa apa nih? Agen. Nah, rumah kita berasa agen. Ini datang-datang subuh-subuh namanya Po Wiwi. Datang-datang bilang assalamualaikum Una. Waalaikumsalam Mpok. Una ngapain nah? Lagi habis sholat subuh Pok. Mpok ngapain? Mau beli beras. Lah, banget Pok. Lah, Elena kan banyak banget makanan di belakang. Makanya badan lu gendut. Kok tahu aja Pok. Nih pada datang nih. Nah, pas beli, Po Wiwi beli pas butir tuh beras, masya Allah. Buat apa katanya? Buat makan ayam belinya di mari. Mana babe kagak bangun bangun lagi. Kan kalau babe kagak bangun ya kan, mereka pada. Tapi hidup apa gue? Hidup. Woi. Hidup. Waktu kan kalau dibilang ini, Be, dan mau tetap apa? Udah seginian, Be, di mari. Babe hidup apa, Be? Be. Kalau ditanya tetap nyamuk. Be. Babe hidup apa? Anaknya sutradara nih, emang siaran bakalan gue bilang. Lagi nangis. Kopi kagak habis, kopi Kalah emang sutradara. 3 tahun main nonton, 3 kali jadi pembantu. Tahu kagak? Tahun pertama jadi pembantu, keluar-keluar lagi ngepel. Tahun kedua jadi pembantu, keluar-keluar nangkep ayam. Ini tahun ketiga jadi pembantu, keluar-keluar main sama kuburan. Ini besok tahun keempat ya, gua request, gua keluar main sama janda. Bang Samsuri belum datang, Bang Tio belum datang. Ya aku kagak ada yang datang, gue kagak pada ini apa malu. Masya Allah. Assalamualaikum. Untuk dicinta uang putih, Bang. Waalaikumsalam, Abah. Ikatan seperti kau nih main lewat-lewat aja. Mata lo kotak. Weh, buset kagak dengar juga. Kuping lu budek. Ya aja lu gua modalin lu. Assalamualaikum, Be. Be, maafin Samsuri ya, Be. Samsuri baru sempat datang ke kuburan Babe, Be. Iya, Be. Ani juga ya, minta maaf. Baru sempet nengokin Babe di mari. Iya. Kok bunyi sih, Bang? Be, Be, ini Babe yang jawab. Babe, kok bisa bunyi gitu ya? Lu minta maaf dah, lu kan minta maaf. Ayo minta maaf deh. Babe yang ganteng. Ayo mau minta maaf deh. Apa yo? Iya mau minta maaf. Biar kata mantu, iya mau banyak salah sama Babe. Lah, emang lu banyak salah sama gua. Be, maafin Iyo ya kalau dulu suka isengin Babe. Kalau si Babe kan suka ayah ambilin kalau lagi tidur. Habisnya Babe suka mainin daster ayah. Jadinya ayah ambil aja gigi palsunya. Terus gigi palsunya ayah ambil aja buat garutin bool ayam. Ayam lu. Bener tuh kata gua Mama Dede. Kan Babe kan orang tua aye, masa kagak boleh curhat sih? Jadi gini, Be. Perekonomian aye sama si Iyo, Be. Lagi rungsing, Be. Lalu raut. Itu runcing. Be, tahu kagak Be? Semua barang sembako nih Be, pada naik habis-habisan. Harga beras, telur, minyak. Kapan ayah bingung mau masak apaan tiap hari buat Bang Samsuri? Kapan hari, ayah cuma bisa masak jengkol doang kan? Lah, panantan itu jengkol enak sedap gurih. Ya jengkolnya mah enak, tapi yang ayah masak kulit jengkolnya doang Be. Allah, Be. Anaknya di sini lagi kesusahan, Be. Babe mau ketawa ke TV di bawah. Oh, Be, Babe kok ketawa gitu sih? Babe durhaka ya sama mantu. Wah, itu kamu kan. Be, mau minta bantuan nih sama Babe. Buset dah lu kata gua pingsan. Serius, serius saya Babe, serius kali ini serius. Ya, cepetan lah. Gua lagi nonton bola ganggu mulu. Ini Babe yang redo ya, Redo, ikhlas nih. ikhlas. Ya, niatan aye sih Be. Aye mau jual di rumah Be. Apaan? Jual di rumah. Gua mau tinggal di mana, Suri? Gua mau tinggal di mana? Lah, pembantu gua yang ganteng, nan setia, nan tampan itu mau tinggal di mana, Suri? Gua mau tinggal di mana? Tinggal di alang-alang aja Be. Alang-alang, nggak cocok Suri sama badannya pada beset-beset. Nggak cocok. Mati ketiban gori juga nggak apa dia mah. Mati ketiban gua. Bang Samsuri, kapan datang, Bang? Gila. Bang, kapan datang? Masya Allah, lagi ngapain? Mau jual di rumah, mau ngapain? Udah lu kagak usah ikut-ikutan apa sih? Mau ikut? Kagak usah. Ikut gimana sih? Gua cuma bukan jalan-jalan. Apa nggak? Ikut amat sih, ikut doang nggak boleh, sombong amat. Babakan jomblo yang katanya ekspor import, Apa coba? Say again ngomong apa tadi? Ekspor import, Lagi coba. ekspor import. Emang Bang Jajang apa lu? Artinya apa? Jadi pembantu aja berapa lu? Ah! Dada dulu lu. Jomblo aja Kulit berani. jengkol aja belagu lu. Eh, ikan pesut, ikan pepes. Eh, Luna, mulut lu tuh kayak janda lemes. Siapa? Kenalin kok, Una. Iya, tahu. Una. Apa? Nama panggilan Una. Wih, Nama panjangnya Lucinta Una. Bisa, masak bisa, bersih-bersih bisa, bisa. Bisa lu. Nyanyi paling jago, Una kan dulu mantan Indonesia Idol. Indonesian Idol. Saya kali yang kodok. Lade. Oke. Lu timbangannya pakai mic. Pinjam, pinjam, pinjam. Apa apa? Enggak, Bang. Pinjam mic dong. Eh bentar Dina. Iya bang. Lu kan orang susah nih ya? Iya bang. Ya otomatis lu banyak utang gak sekarang? Utang sih nggak banyak bang, cuma beli aja. Sama. Lu bayar sendiri. Iya iya. Pas banget nih. Iya kenapa bang? Lu orang susah. Iya. Banyak utang. Iya. Dapat mic. Mic apa bang? Mic lunas utang. Ngecek ya, Bang, ya. Coba cek dulu, tes. Tes tes. 1 2 1 2. Tahu bulat pala botak dan bulat. Bisa. Berarti Adanya Lunas. Abang nggak bakal nggak senang sih bang. PA lu bang. Buset, kata PA yang nunjukin duluan siapa? Kagak ada. Tadi mikrofon Nah, kagak ada. yang meragain siapa? Lu. Yang nyontohin? Lu. Yang WA. Ya. Bang. Hei sayangku. Apa sih Bang? Aku sih yes. Gue juga punya nilai buat lu. Apaan kok? Sini sini. Lu coba tengklengin leher lu ke kanan dikit. Tengok ke kanan. Sukses ya, Say. Mujair rolek. Assalamualaikum. Apa? Apa? Bukain dulu deh, bukain. Waalaikumsalam. Wah, Bang Rulo. Gimana kabar sehat? Alhamdulillah baik-baik aja gua udah. Alhamdulillah. Ini udah beneran nih. Udah Bang? Nah, udah lama. Udah. Jadi monyet. Orang mah datang-datang minal aidin wal faizin tak obolong minal wa minkum. Ini malah jadi monyet. Ini ngomong-ngomong, Ngomong-ngomong. ngomong-ngomong. Ini ngomong-ngomong ini lu baru Bang. Lah, emang jadi gua baru kan. Udah lama. Kenapa lu keren Bang? Gua ninggalin gua. Ada main sama orang lain. Beneran gua. Ini lu gimana ini gini? Yang nih. Ini mah mantan yang lama. Iya. Bisa lu nih. Bisa. Jadi Wah, begini ceritanya. begini, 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 begini. Iya, udah maksudnya begini. Nah, ini. Jadi begini ceritanya. Nah, Gua waktu entu ke Alfa. Alfa. Nah, gua ke Alfa. Kan dia nongol. Lah, gua comot aja gua jadi begini. Ini jangan copot, jangan copot. Ini copot-copot aja. Dia mah emang kayak ciki gurih banget. Masya Allah, ibarat kata jalanan 20 jeblok kan, Bang. Gua bisa aja. Tonjol-tonjol semua. Masya Allah. Mah, bener-bener deh, emang dempon banget gini lu, Bang, yang sekarang mah. Ya, kemarin mah orangnya ribet. Ribet ngapa sih, Bang, yang kemarin mah? Lah, elah. Ini jauh banget. Ini, Kampungnya jauh. di mana? Gunung Putri. Kalau Gunung Putri, Bang, belum gua keleduk gua jalan ke sono dada Bang sampai jebol. Bilangnya, Jadi begini, Una. Gini gimana, Bang? Gua kan waktu itu mudik tahun kemarin ya. Mudik gimana? Mudik sama bini gua yang lama ke Gunung Putri. Buset, ya jauh bener itu, Bang. Iya, gua mau kuat. Naik apa nih, Bang? Naik motor. Motor apaan nih? Astun. Wah, Astut apaan tuh? Astrea Butut. Bang, motor gua dikata Astut. Motor yang gua sayang-sayang panggilannya Astren, Bang. Apaan tuh? Astra Keren. Bisa aja. Gimana ke sononya, Bang? Gua ke sono ya, ceritanya ya. Gua bawa motor nih. Tapi, Bang, kenapa boleh boncengan? Sekarang kenapa punya abang? Ya udah boleh. Boleh. Tusuk-tusuk malah kata TPU. Kali, Bang, ya. Motor. Motor. Selalu dong. Apa, Bang? Bro, sampai bunyinya begitu. Kemarin gua udah servis terserah. Servis di mana lu, Bang? Bang Toyo. Bang Toyo mah nggak bagus, Bang. Bagusan Bulang Umay. Ya, di mana kan itu? Masya Allah deketan pengkolan opet, Bang. Ya, elah. Coba dulu, kali lagi kali ya. Gua Ayo cobain dah. lagi, Bang. Ya kalau masih jelek, Abang. Abang jangan terus di Bang Umay dah. Bang Dubai. Ya, elah. Sorry, itu kali ya. Apa kedua yang pengkor, Bang? Nah, kayaknya sih Ya udah beli lu. Lu gue ya, Bang. Ya bobat tuh, Bang, kalau bawa motor mah. gua pegangan ya malu. Kayak satu jam. Gua buat bengong lah gua. Lagi mau gimana emang lu? Lagi kali ya. Ya. Bini gua ngapain susah? Kagak, kagak. Kagak boleh. Pelit amat lu. Kagak boleh, bukan muhrim dikasih gitu. Bukan murim kan gua juga laki bang, gua mantan preman kayak gini bang. Apaan yang serem elu? Siapa yang serem lah elu? Elu. Gua, iya, ya udah. Oke, gua mau lagi lu balik sono. Awas lu ya. Agak, gua batas semua hati. Udah. Oh iya. Udah. Nah. Mama, itu bajunya lebaran banget ya? Mana ada sih, Po, lebaran. Baik, penonton. Hai. Oke, main. Hai, penonton. 3 tahun main bajunya gini-gini aja. Baju sampai meliput ke belakang. Baju gua balik sebenarnya, no. Katanya sialan jangkalan. Belum aja gua lindes pakai truk. Lu jadi gak kepedean. Ini bukan bajunya. Apanya? Badan lu, no, lebaran. Buset dah. Nyapaan tuh ribet lu? Itu nih cakep nih. Dengerin ya. Iya. Dengerin ya. Jalan-jalan ke kota Palu. Cakep. Pulangnya mampir ke kota Tuban. Cakep. Nah, untuk lihat badan lu udah segede gaban. Buset dah. Udah capek omongan apa pedes banget kalah capek Ansari. Iya. Bang, ayo lebaran dulu, Babe. Boleh nggak tuh? Iya, Bang. Assalamualaikum, Be. Be, maafin dulu ya, Be. Gua banyak banget salah sama Babe. Ayo juga. Minta maaf, Babe. Selama ini saya kurang perhatian sama Babe. Iya, Be. Maafin gua juga. Tolong nih, gua nggak bisa buat apa-apaan buat Babe. Iya, Be. Gue cuma bisa kirim doa buat Babe di sono biar tenang. Kirim doa, Bang. Ini doain nggak? Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Rabbi Amin. Wali walidayya. Amin. Warhamhuma. Amin. Kama rabbayani shaghira. Amin. Allahumma ighfir. Amin. Haji Somad Amin. bin terhormat. Kamu, Bang. Nah, abang mah kagak kasih tahu hati nama bapaknya siapa. Bagaimana? Ada nyampe tadi bagaimana? Ya udah deh. Amin amin ya rabbal alamin. Hati. Hati. Buset dah lu ya.